Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono decot. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Menyu Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí motorom báiyain bála asó buliyóre. Hás gorí fura Rohingya koumore ekkán hotá hoitam mone hoó de mor báiyain, hálotor uore. Arkanor zominor hálot ehón beci hóraf, beci hóraf. 2016-17 maze Mog Bormaye miliyóre Rohingya koumore jenosaid goijjíl de héndilla. Ehón Mog bagi, AA party hoó de, ULA party hoó de, Búiya Mog óite bekkúne tará mili zuliyóre Arkanor zominor maze Rohingyare arekbar jenosaid gora cúru goijjé bazi ókkol. Hóbora hóbori onorá fúnodde óibo. Endilla uddá hóbor aiyér de Bangladecóttu Bandorbon elakattú Mog ókkol de asé Arkanor zominor maze farar goi Rohingyare zulum goríbolla, jenosaid goríbolla. Endilla uddá hóbor aiyér de onorá fúinno óibo. Yar baade uottú ekkán mesej onorá fúno, 7 minit 22 sekend. Yar age no fúno de óileyo báinde fúno. 7 minit 22 sekend yar maze uggúa Rohingya báiye Arkanor zominottú ar uggúa báiyottú de asé hálotor fusár goijjé de eçé. Onti Johor maze hoódde báiye óiye dui soillar uore bóle, dui soilla hoilé naikkán dóngor dhála. Dui soillar uore dhála farar de eçé, dui soillar uore de asé Mog bagiye lot faiyé ítare. Ítara hoózon asé. Mog bagiye lot faiyére bekkúnore dóriyóre de asé suk bandí felaiyé. Suk bandíyóre de asé dui soillattú dómikka gilé mottor Thongkiya, Thongkir far. Híkka nizaiyóre de asé haindár maze bóua garai fáçar fai mari mariyóre de asé bekkúnore mari felaiyé. Ze báiye óiye intarviu diyé, telifónor maze hotá hoiyé, hé báiye hoódde aññí ende kene mori zaiyum biya. Ende kene mori zaiyum biya, duror maze háñttan lari óile mori buli hoiyóre de asé zam maijje haindáttu. Zam maijje de eçé de asé íte ondóilla ítara Allaye basaiyé, alhamdulillah. Ar gúnore bekkúnore fáçar fai mari mari de asé mari felaiyé. Ín hono oinno tonzimor fuain no, ín de asé hodún pablik, hodún aam Rohingya fuain. Híinore Moge mari felaiyé de. Toi ehón hotá óilde mor báiyain, hás gorí Moge, Mog bagiye e óite, e oinno oinno de iye óile hoódde híin bekkúne miliyóre, ende Bangal Mog uddá miliyóre. Bangladecóttu Mog ókkol farai farai Rohingya koumore bazi ókkol jenosaid gora cúru goijjé. Mottor fúttu ekkán aros óibo de hás gorí, ó Rohingyar lekáfora goijjé de mastor báiyain, onorár hók ehón adai goríbar onoráttu okto íba aigiyé goi. Social mediar maze eçé hottú abas diya foribó. Ar eçé hottú zedún báinde lekáfora zano, onorá nizor nizor Facebookot, nizor nizor Twitteror maze lekíba de Mog bagi ókkole Bangladecóttu Mog ókkol faraiyóre, Mog bagi ókkol, AA party, ULA party, iíne Arkanor zominor maze Rohingya ókkolore jenosaid gora cúru goijjé. Faille Arkanor zominor maze Rohingyar gór ókkol fura dedde, Rohingyare mari feledde. Héndilla foto, dokument ókkol loiyóre, onorá sobut ókkol loi loi, onorá nizor nizor Facebookor maze lekí duniyare zano bazi ókkol. Duniyare zano. Kiyólla hoóidde Mog bagi ókkole raitta no nelibálla, ami ena lagi hoór. Mani raitta neli no faribá. En hoiyóre, yar age zendilla militari giya goijjíl, Amin Shah goijjíl, yámottu ya buli hoiyóre, ehón Moge de asé, yámottu ya hoi tará giya nelaiye, ami nelaiye, order nelaiye. Raitta neli no faribá. Tar mani, fara goliyóre, Rohingya falan maze goliyóre, Mog bagi ókkole zendilla gorí zulum goittó, Mog héndilla zulum goríbo kiyólla, internet nai. Net zette maze lain haçi felaiyé, internetor lain zette maze haçi felaiyé, Mogottu zulum goittó zuitoiyé. Mor báiyain, añára 2017-16 maze de asé internet accíl. Ehón net haçi di felaiyé. Internetor lain haçi di felaiyé, Moge de asé aró raitta no nelibálla Mog bagi ókkole order gorí diyé. Tará mon hoóde, mon maniyóre zulum goríbo Rohingyare. Ó Rohingya ókkol, onorá gúm no táikko, ze zente faro enti. Foila cúrur maze Mog bagi ókkole gór fura dedde híinor hoón fara fura diyé, hozon Rohingya mari felaiyé, hozonore kidnap goijjé. Maiyafua hozon, morotfuain hozon, ein list goríyore tarik hísabe onorá list rakíba. Dusra hotá óilde, zedún fara fura di felaiyé, Rohingya ókkolore zulum goijjé, ein onorá dokument hísabe rakí baade, ein list goró. List goríyore onorá nizor nizor Facebookor maze lekáleki goríyore duniyare zano, bazi ókkol, duniyare zano. Duniyare zano, kiyólla hoóidde, Mog bagi ókkolottu midiya ókkol beci asé, ar Mog, ende Bangal Mog uddúa. Tará nizor nizor Facebook or maze tará gór fura di, Mog bagi ókkole fara fura di, hás gorí Ulape hoódde Busidongor elakar maze, aró oinno oinno farar maze, gura gura fara uddúa tuli diye, fara zalai di félaiye de Mog ókkole bum mari mari, híin de asé, Ruáingar fuain ziín militari goille, ítara militari loi miliyóre zalai diye buli hoiyóre tará Facebook or maze misá hañsá lekér. Misá hañsá lekér baázi ókkol. Zará Facebook use goró, onora dekíba beci beci Mog ókkole lekér de. Mog bagi ókkol Ruáingar fara fura di, militari loi de, Ruáingar fuain militari goille de, iín adde militari loi mili zuliyóre, iín de asé fura dedde, Mogor gór fura dedde, ar ítara, ítara fura dedde, en hoiyóre Mog bagi ókkole lekér, zendilla yar age militari ókkole hoil, endilla misá hotá hoór baázi ókkol. Etolla hoóidde, sóiyi hóbor loi, ó Ruáingar fuain ókkol, Ruáingar youth ókkol, Ruáingar lekáfora goijjé de báiyain ókkol, onora lekaleki goríyore duniyare zano, ar dhákottu Ruáinga hozon maijjé, hozonore kidnap goijjé, Ruáingar fara hoón fura diyé, hodún Ruáinga de asé gór sára gorí félaiye, iín total goríyore onora sobut ókkol zoma gorí rakó. Gaa gaa nize no faille WhatsApp group banaiyóre onora group or sáñte hozon miliyóre, héen gorí onora sobut ókkol loi loiyóre document ókkol bano. Kiyólla Ruáingar mamala hoibar onora duniyar dhoóñr dhoóñr criminal court or maze soler, case iyanor maze añára sobut or sáñte sóiyi sóiyi hóbor ókkol e case or maze añára join gorí di faribán. Ruáingar mamala zeén genocide or case soler, case or maze, file or maze sobut iín zoma gorí faribán. Mog ókkole, Mogor A party ye, ULA party ye, Búiña Mog ókkole, Bangladecóttu Mog ókkol farai farai Ruáingare genocide gorédde híyan, Ruáingar case solédde ICC, ICJ maze, United Nation or maze, file or maze, noiya gorí sobut ókkol zanai faribán baázi ókkol. Moge honodino United Nation zanai no faribó, ICC, ICJ maze zanai no faribó, kiyólla Mogor case honó héçe nái. Mogor case honó héçe nái baázi ókkol. Moge héçe case tulé de eddurór Mog noóin. Hodún hodún thiañ lage Ruáingar mamala goijjé de ítara hoói faro. Buijjó né mor báiyain, Mogottu eddurór héçam nái, en hoói faredde, Mogottu, Mog eddurór beçain no. Buijjó né? Etolla hoóidde Moge Ruáingare genocide gorá arba cúru goijjé, Bangladecóttu Mog ókkol farai farai. Hotá híin nizor nizor Facebook or maze lekíyore mor báiyain duniyare zano, ar zedúkkun Ruáingar fara fura diyé, Ruáingare zulum gorér, iín sobut or sáñte sobut ókkol sóiyi sóiyi loiyóre onora sobut ókkol ekkathá gorí zoma gorí rakó. Zettún or maze híin zikká diya fore. Incáallah, biiznillah, Allar modot loiyóre di faribán, take Ruáingar sóiyi insáf kán Ruáinga koume fafán. Ruáingar sóiyi insáf Ruáinga koume fafán baázi ókkol. Aññí gorónor bútoror Ruáinga maa boináin baf báiyain ókkolore ekkán mocowara hísafe hotá hoitám mone hoódde mor báiyain. Yían ki zano ni? Gorónor bútore Bangladecí Mog bagi ókkole ziín Ruáinga ókkolore zai zulum gorér, iínor mutallek United Nation ot, OIC t, ICJ t zeçé Ruáingar mamala soler, genocide or case soler, héçe héçe añáráttu dorhás gorá foribó. Añáráttu héçe zana foribó. Héçe social media r maze guzile no óibo bana. Añáráttu zeçé genocide or case soler Ruáingar héçe zana foribó. Héçe zanaité hodún kanun asé. Aññí yían hoibálla saidde báiyaindóre. Gorónor báiyain zará Mog bagi ókkolore zulum hoór, aññí onoráre ekkán mocowara di, yían aññí mocowara didde añár torfóttu no, añára zeçé mamala gorí, hé, Ruáingare zulum gorédde híin añára zeçé zanai. Ettú hoiyé de hotá aññí onoráre hoóidde. Mocowara diyé de, Abu Majid endilla, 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 endilla goillé, dorhás yían kobul goríbo de, ar noóile kobul no goríbo. Eén hoiyé de tolla aññí onoráre hoóidde. Hás gorí gorónor bútoror maa boináin baf báiyain ókkol, onorá dorhásor maze lekíba de, ze farar maze zulum gorér, ze fara fura di félaiyé, hé endilla endilla farattú, hé faijja maincé, faijja maincé Inglicor maze dorhás án leká foribó. Ki lekíba de hoi faro né? Beci lamba leká no foribó. E party Bangladecí Mog dhaháit ókkole, aró kissú Ruáingar dhaháit ókkol, ítarar fúañti mili zuliyóre añáráre beci beci zai zulum ókkol gorér, dóri loi zaiyóre añárar guná arilor, kuli dóri loi zargói, añárar fara fura di féler, añáráre zai zulum ókkol gorér, zendilla zendilla zulum ókkol gorér, clear bábe bekkún añáre lekíba. Tóile añára iínor insáf sai. We want justice hoiyóre nisottú lekí diba. We want justice hoiyóre nisottú lekí diba. Aññí hoiyí de hín lekí baade. Aró kissú onoráttu ezafa lekí baade. Lekí baade ebbe nisottú zai, we want justice en hoi lekí diba. Buijjó né? Lekí di baade zará dorhás leikkó, ettú ebbe homot duwá ya tinnúa manúic. Buijjó né? Ziyán dorhás lekíba, yíanor nisottú zaiyóre. Nisottú zaiyóre honó ekkuna loi, dhandha hottú ya bandha hottú. Application hoiyóre foila lekíba, baiththá gorí. Application hoi lekíba. Application hoi lekí tinnúa maincór nam diba. Becór maze homot duwá maincór nam. Ódode ze farar zulum goijjé, e farar manúic. Zará dorhás leikkó ítara. Ítara tinnúa maincór nam diba, ó duwá maincór nam diba, nizor nam, bafor nam, nizor nam, bafor nam. Buijjó né? Ekkán zagattú háli táibo de yíanor maze añáttu ziyán gorá foré, bandha hottú nisottú háli táibo de zaga, yían añáttu zendilla gorá foré, torika loi aññí lekí, hé, buijjó né, zeçé foóñsa foré. Onorá dua borkot loi, Allar modot loi, héçe foóñsaiyum incállah biiznillah. Buijjó né? Tóile yían endilla gorí goródde óile, Kúla Tammaga ye kobul goríbo, OIC ye kobul goríbo, zeçé Rohingyar genocide or mamala soler, ICJ maze éçe kobul goríbo. Héttu hoiyé de hotá yían, héttu mocora diyé de hotá bái yían, buijjó né? Amma enne añára eçé Facebook or lekí, Twitter or lekí, eçé social media maze guzorir, bout zone de asé, activist ókkole ítara Twitter, Facebook or lekí, giyar lekí, yían honódin ham no dibo. Hín duniyai zani faribó de bos eddur. Ínolla case goitté aññí hoóidde endilla ówa foribó, kanuni ówa foribó. Kanuni ówa foribó bái, buijjó né? Kanuni ówa foribó. Aññí onoráre ekkán gorí ar mesal hoi. Duwá maincé hoijja diyé, zaga zominor mamala dóro. Hoijja diyé. Tóile añáráttu kuthor maze insaf diya forer. Hoijja diyé de báindottú. Forgiya diyé zaire, ki gorá foribó, ítattú ende zaire hotá hoilé noóibo. Ítattú ki gorá foribó hoóne? Ekkán dorhás lega foribó. Ekkán dorhás lega foribó. Dorhás yían lekí baade yó, héçe uggúa kanuni sil fora foribó. Ziyántu leikkó, uggúa kanuni uggúa sil fora foribó. Dorhás lekíle ende kobul no goríbo. Kanuni uggúa sil foille, íbaye loi zaiyóre, óre kuthor maze dile, héttu ar uggúa sil foribó. Sil foriyóre baade uggúa fail bonibó. Fail boniyóre josor hañse foóñsibó de. Wokil giyar hañse foóñsibó de, buijjó né? Josor hañse foóñsibó de. Toi mamala yían éilla gorí ói zaibó de. Yá yó báiyain. Zeçé Rohingyare Mog bagi ókkole zulum gorér, onorá aññí hoiyí de endilla torika loiyóre dorhás lekí, onorá añár hañse foóñso. Incállah biiznillah, Allar modot loi hoóidde, zeçé foóñsa foré, aññí foóñsaiyum. Ei yíane ham óibo diya, yíane ham óibo diya. Amma eçé de asé, eçé bout zone bout dhilla no lager né, Facebook ot wagaira togairat. Hín Facebook ot aiyóre báiyain, héttu loiyóre óre OIC, ICJ, ICC, United Nation ot, héçe ettú feçai loiyóre héçe case or maze giya no goré. Híndilla mela maijja hotá hín loi case goróyar uggúa girós táa foribó, forika di hoó diba táa foribó. Toi mamala yían gosíbo de. Tuñí házaro lekó goi. Buijjó né? Tuáñr leikká yían, zeçé case solé ítara feçai loiyóre, de asé case file maze zoma no goríbo. Yían honódin ói no fare. Yían duniyar law maze nái. Tuñí házaro lekí faribá. Tuñí házaro kabel ói goi, házaro lekí yó goi. Tuñí lekí faribá, lekin tuáñr hátottú OIC court e, giya ICJ court e, United Nation e, héttu feçai loiyóre, case maze file maze zoma no goríbo. Tuñí dorhás lekíba de yíanor uggúa girós táa foribó, yíanor uggúa forika di táa foribó. Ei dorhás yían forika di táa, ei ore baade lekí baade uggúa register ói de endilla uggúa party r, buijjó né, uggúa sil fora foribó, hótom fora foribó, aññí zendilla age, yar age mesal hoiyí. Hótom foille híba loi zaiyóre wokilore foóñsai dibo, wokilottu uggúa sil maribo abbar. Yían óre ICC maze foóñsaibo de. ICJ, ICC maze foóñsaibo de. Toi ítara gosíbo de báiyain, buijjó né? Eddúr loi buzí faijjó buli acá gorí mor báiyain. Héndilla gorí zodi báiyain de gorónor bútore zará Mog bagi ókkolor zulum hoór, zodi onorá héndilla gorí dorhás lekódde óile, incállah biiznillah foóñson añárar ham. Foóñson, dorhás zaga mozin foóñson añár ham, incállah biiznillah. Dorhás hoiyí de endilla gorí lekí añár hañse foóñso, aññí incállah biiznillah koumor modot loi, Allar modot loi, zeçé foóñsa foré foóñsaiyum. Baade héttu faisala zendilla aiyé endilla, incállah biiznillah aññí 2-3 dinor bútore aññí yíanor notija onoráre dehái faijjum, Allar modot loi hoóidde, báiyain, buijjó né? Allaye baki Allah onoráre hefazot gorouk. Dhorai no faribá, báiyain, endó mari félaibo, átten lari óile moro. Aññí hoiyí de endilla torika loi onorá lekó, baade incállah biiznillah ham ói zaibó biiznillah, Allar uore modot gorí, Allar modot loiyóre bair. Madrasa Aliya Okinor átot mazé Allah taala azad gorouk, yián añára beci beci beggúne dua goríyum. Hás gorí murubbi hozorot ól, nojuwan bái ókkol, ehón Arkanor zobinor mazé zodi dui bák táke dói tákile bidecor mazé ek bák añára Rohingya báiyain así, Rohingya maa boinain ókkol así. Hás goríyóre bout maa boinain ókkole Monduttú uttoror añárar Busidongottún hás gorí beci beci maa boinaindor bois ókkol diya zair, añí farar nam dóriyoré abas dito no sair. Kiyá farar nam dóriyoré zodi abas dito saidde tákile, Arkanor zobinor mazé Rohingyar maar fuainde Rohingyar hók loibolla goille de, ARSA Aliya Okin hoó de íba hás goríyoré Bormar zalem sorkar loi muhabala gorédde íba, incállah beca beci kamiyabot asé de, maa boinainde beca beci cúkuriya zahir gorér. Hás goríyoré añára aziya óittor 5 bosór foijjonto, 45 bosór foijjonto, 50 bosór foijjonto Mogor zalem, Mogor zalem militerir zalem nasaga hás goríyoré añára gulam boni accílam de, añára ARSA Aliya Okinor cúkuriya foórai no farir. ARSA Aliya Okin hoó de íba eddúr takot, eddúr himmot, añára aziya eto bosór óiye de ARSA Aliya Okinor endilla takot honó kiyóttu no dekí. Arkanor zobinor mazé maa boinaindor bodola loibo de, yián añárattún acá no accíl. Maa boinainde beca beci kúci zahir gorédde ere bútore. Aziya Monduttún, Busidongottún, ze decor mazé niki añára Rohingya maa boinain ókkol asó, añára onorár cúkuriya, Allah de Allah Rosulor cúkuriya zeén foórai no fariyum, onorá maa boinaindor cúkuriya foórai no fariyum. Hás gorí añára bidecor mazé báiyaindor abas fúnidde, añára aijjó báiyaindor áñça no dekír, báiyaindor mara no dekír, báiyaindor hána no dekír, zugoródde fugorá hábar añára bidecóttu tái fúnidde. Añárar maa boinain, añárar nojuwan báiyain, añárar bafor boiccá ókkol, báiyor boiccá ókkol, Allah taala onorá beggúnoré dilot mazé hédayet douk. Nizor fuzzíyan buli hoiyóre maa boinaindor bodola loibolla goille de báiyaindore onorá ze zeddúr faror eddúr modot goródde, hánaye fare, faniye fare, hoore fare, zettóra fare ettóra loiyóre modot gorór hoódde, yiánolla buli añára beca beci cúkuriya zahir gorír, beca beci kúci zahir gorír añára. Añárattú beca kúci lagedde kiyólla, hás gorí mor báiyain aijja 45 bosór foijjonto, 50 bosór foijjonto Mogor gulam boni accílam de, hás gorí ere fáça bacor bari háitam de añára. Aziya Taraingot zaiyóre, cíl feñçaiyóre Mogore diya foittó, bollic kaçi Mogore diya foittó, kura falile maa bafe Mogore diya foittó, maa boinaindore biya cádi dite nasagare thiañ diya foittó. Te hás gorí aziya maa boinaindor bodola loibolla goille de, aziya Arkanor zobinor Rohingya maa boinaindottu kúci lagedde, yián onorá zahir goródde, yián onorár beca beci kúci añára, beca beci añárattún kúci lager onorár abas fúniyóre. E hotálla hoóidde mor báiyain, dec eri dibolla sinta no goríba, decóttun zaibolla sinta no goríba. 10 maattún zodi dec mazé bát nái dói tákile, uggúa maattún zodi dec mazé bát asé dói tákile, onorá 10 báire bák gorí dibolla ARSA Aliya Okinore onorá dilot mazé erada goródde yián añára beca beci kúci óiyi, beca beci kúci añára zahir gorídde ere bútore. E hotálla hoóidde, faní asé, onorá faní do báiyaindore. ARSA Aliya Okinor báiyaindore faní do. Báiyaindottu fanír tire lagibo, báiyaindottu búk lagibo, báiyaindottún añçte duk faibo. Zar góror mazé bam asé, ARSA Aliya Okine bam kúzedde óile onorá bam do, hána kúzedde óile hána do, faní kúzedde óile faní fathó. Ze zentú faro entún ARSA Aliya Okinore kodor goró, ARSA Aliya Okinore modot goró. Ó mor báiyain, añárattún zaite zaite doriyar mazé giyí goi. Báicon sorot foijjonto maa boinain beca beci dukkót mazé onorá beggún ói faror. Yar baade hás gorí añárattún zattún ziyán asé, yián añárar báiyaindor átor mazé foóñsaile bála óibo. Añárar báiyaindottún maitte kúci lagók, añárar báiyaindottún aitte kúci lagók, añárar báiyaindottún rastattún solafira goitte kúci lagók. Añárar maa boinainde añárar ador gorér, añárar maa boinainde añárar soport gorér, añárar beçi fuain kurbani diyóre, aziya añára kurbanor mazé lammí de, basile gazi, morile cóhid buli hoiyóre, ARSA Aliya Okinor báiyainde Arkanor zobinor mazé zalem sorkar loi muhabala goríbolla laimmá de bazi ókkol, bái ókkol, zattún ziyán asé yián onorá ARSA Aliya Okinore dibolla toiyar ó. ARSA Aliya Okinore modot goró, hána no fadde ítara hána do, hoor no fadde ítara hoor do, do, faní no fadde ítara faní do, loi zai loi zaire modot goró. Aziya ek mattún asé, arek mattún nái, nái de íbaye dina faillé íbaye loi zai do asé de íbattún. Asé de íbattún loi zaiyóre do nái de íbaye. Arkanor zobinor mujahid, ARSA Ali Yokinor báiyain, Allaye zodi rahámot goijjé óile, Allah zodi muhábbot goródde tákile, Allaye zodi añárar Rohingya maa boinaindor uzu suk tuli saiyóde tákile, ARSA Ali Yokinor átor mazé incállah dec azad óibo. Te onora ze báiyain ze ze durot asó, durot mazé ARSA Ali Yokinore kodor goró. Ó mor báiyain bidec asó de ún, ó mor baf ókkol, mor maa ókkol, mor bóin ókkol, bidec mazé zará asó, gór barir mazé tuáñra hotá hoilé, telefón goillé, ARSA Ali Yokinore modot goitté hoó, ARSA Ali Yokinore sáat dite hoó, ARSA Ali Yokinore bol dite hoó. Báiyain de bátor musa átot faiyé de tákile kussár loiyóre áñçi áñçi háibo de báiyain de. Áñçi áñçi há háiyore kafer maredde onora dekór. Áñçi áñçi faní há háiyore kafer maredde dekór. Allaye báiyaindor dhuáñt bol douk. Allaye báiyaindore rahámot gorók. Allah báiyaindor hoiyotore lamba gorí douk. Allaye Bormar zalem sorkar, Yohudi, Nasara, kafer ókkolore sogó muke sai diyóre ARSA Ali Yokinore zitai rakók. ARSA Ali Yokinor hókkan, ARSA Ali Yokinor átot mazé incállah azad gorók. Incállah onora beggúne dua goró. Ek lombor mazé iman fakka. Zar bútore iman nái, ítar bútore Allah nái. Hás goríyore mor báiyain, Allah taala yián ekkán boro kiyamot. Añárar uorttún beci cóñço boro tuáñ soli zargói Arkanor zobinor mazé. E báiyain de Arkanor zobinor mazé ARSA Ali Yokine ki gorédde onora beggúne dekódde eçe bútore. Onora beggúne dekódde eçe bútore. Aziya tuáñr maa noók, añár maa noók, añár baf noók, tuáñr baf noók, tuáñr bái noók, añár baf noók, añár bái noók. Dec ekkán sári arekkán zaga forer, ekkán sári arekkán zaga forer. Tuáñrar goru hoçé, tuáñrar zobin hoçé, tuáñrar soil hoçé, tuáñrar deci soilor haijja hoçé. Ín beggún alok alok ói zargói de no, Bormar kafer ókkolor átot ói zargói de no. Ín kaferor átot zai no fare fán, Ruáingar gín Ruáingar átot táke fán, ARSA Ali Yokin bono. Maiyafuain, morotfuain, ARSA Ali Yokin boinno de dekíle, incállah, incállah, Arkan azad óibo de yián cótottú cót 100% onora biccác goríba mor báiyain. Ehón onotará noiya hotá ekkán ehón cúru ór. Cúru hénan muúntu no óibo. Toi hénan cúru óibar agottú onotará cúndor gorí beggúne hotá buzílo. Hotá honnán hoitó sailé, ziyán niki añárar Arkanor zobinor mujahidin ókkol, yáte ki añár baf mujahidin, naki añár maa mujahidin, añár báiyain, añár farailla, añár decitta, añár Rohingya musolman mujahidin. Ze mujahidin niki Arkanor zobinor mazé ehón asé. Toi mujahidinor ahlak sáhaba keram ókkol dilla. Edúggun sáhaba keram dinolla buli mehénnot toklif goijjíl de, kafer loi jihad goijjíl de. Honódin añára edúggun así buli hoiyóre tará in tará hút ku hút no hoó. Kiyá? Allalla buli kurban goródde thaimor mazé sirif fi sabilillah be asé de. Yá, yó Arkanor zobinot zedúggun niki aine wala mujahidin ókkol asé, ín beggún sáhaba keram ókkolor Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallamor sunnotor uore solibo de na. Kissú kissú maincé zodi bát diyum, faní diyum, mui tuáñrare beggúnore, onotarare beggúnore homor gura fua hísafe. Mui hót ku hoi challenge gorom de. Honó uggúa maincé zodi, honó uggúa báiyoré Arkanor zobinor mazé bát diyóre zodi, bát diyóre zodi dóra diyé de héndilla óile, mui tuáñrare beggúnore homor, Arkanor zobinor manúic, tuáñr, no, no, it's okay. Tuáñrare mui beggúnore homor, keén hoilé, farailla ó, decitta ó, Arkanor zobinot zedúggun niki asó. Eén no raijjó de keén hoilé, tuáñrar fuain bidece asé, tuáñra hári zai faribá no. Tuáñrare dóitte asan. Kiyólla hoilé, tuáñr fua zibá niki bidecor mazé asé, tuñí hétar boraiyá dahó deri. Hétar honómikkattú de añáttu baijja bañdé hoilé, eén hoilé, kiyólla eén hoódde eén hoitó sailé, eçé Arkanor zobinottú aró mujahidin bidecor mazé bicí. Kiyólla? Ehón ziín niki noiya musolman ókkol boner, hétara sirif bana cáhadot dibálla boner de. Allar, kiyólla tará hoódde ki añára bicí guná gorí félaiyi. Añára ekkuare Allalla buli zan de félaiyi fún gorí. Hotá cúndor gorí fúno. Osódi tuáñra yián de golti zodi goijjó, añárar mujahidin báiyaindóre, bóinaindóre tuáñra kaferor háwala gorí goijjó hoilé, tuáñrare ekkuare direct hoó diya zar, Afganistanor mazé héndilla zinda ekkuare dóri óre zola de félaiyi. Keénde? ziíne niki kafer loiyóre cukti goríyóre Afganistanor mazé mujahid ókkolore zeggún niki toklif dil, híinoré zettón niki azad, zettón ógiyoi, zettón ógiyoi goi. Ek din ói zodi Allar rastat mani neille en hoilé, Allaye hámaká rasta yíanoré saf gorí dé félaibo. Ena Allar hókum. Toi osó de híndilla goijjó de híndilla óile, tuáñrar fuain, maa, baf bidecór mazé za asé to. Decót asé híndilla basi no faribó, no faribó. Mogor bidecór mazé asé híndilla abadul abadolla ekkuare tar zindigi ekkuare duromma taba ói zaibo. Saiyó, kiyólla hoilé duniyar mazé Allar rastar bodolla buliyóre zol, andár, rait, din, far, honó ekkán rastar mazé ki nái, bas nái. Hétolla mujahidin hoóde híine, aijja itará to de dur toklif añára no utáiyum héen hoiyóre tará góror mazé boi táiyore faittó, mogor no. Tará hoóde ki no. Ze Allaye niki duniya molla diyé, e duniya yíanoré sáir goríyore Allar hañsé zaibolla saiyum. Héen gorí mujahidine gorédde. Mogor saiyó, goltir sáñte kessú goríba. Arkanor zominor mazé Mog bái loiyóre mani miliyóre baade sur goríyore tará dóra dim. Hé, mujahidin de duniyattún zaibogói de, cóhid loi zaibogói. Kiyólla hoilé mukabala gorí zaibogói. Mogor tuáñr foran ziyán niki jahannamolla boi de kiyólla, tuáñre duniyai mesal safan gorí thíkana gorá ói zaibogói. Mogor tui Arkanor zominor mazé thíkana ói zaibogói, ói zaibogói. Tuáñr hándan, fura hándan ziín niki asé, iíno de bidecór mazé thíkana ói zaibogói. Bidec hoilé keén hoilé, ziín niki ehón noya noya musolman ókkol boner, endilla Yuropor mazé Allar Kuranor mazé, nobir hádisor mazé forman asé, fura Yurop Islam boni zaibogói. Hé thaimor mazé tuáñrar fuain ziín niki kafer ókkol asé, una Islamor sambaraiya, híin na basi faribó, na holla tuli faribó. Hétolla bicí húciyar, beggúnore warning diya zar, 2024 mazé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Noóile tuáñra challenge gorí hotá hoiyóre aiyó. Yurop hoódde hennán, hádisor mazé asé né naki nái, Islam bonibo de hennán. Beggúa awaz di. Toi akérottún toi awaz bon ói zargói. Ziyán akérottú awaz diya fore, híyan awaz do. Mesal ke tor uore dhok sór, dán haçor. Tui zintu zal buwá diyo, cér gorí zodi diyor, boóriyo zodi zal diyo buli hoi, eçe dhok uggúa táibo né? No táibo. Hé hotálla Ruáingga báiyain beggúnore hoó zadde, alhamdulillah, beca beci kúci lager. Arkanor zominor mazé Ruáingga koum militarir mazé Bormar hókumote lor. Héen hoódde yíanor mazé beci beci kúci. Toi militarir mazé ham goródde yíanor mazé kúci. Kiyólla añára militarir mazé age accílam, yíaiyó militarir lor. Toi lodde háñsa, militarir lodde háñsa, loiyóre moredde háñsa, iínor mazé faida adde nuksan, añáráttu Islami torika loiyóre saá foribó. Añáráttu Islami torika loi saá foribó. Ze manúiccún loráir mazé morer, ze fuainnún militarit góliyoré loráir mazé morer, hé fuainnún ki cóhid ór naki noór, yían añáráttu báfa foribó. Ze báiyainde Ruáingga koumoré, Ruáingga fuaindóre militarit góla diyoré toi loráir mazé morer, cóhid ór, héen hoór onorá. Toi ibá hon torika loiyóre moredde, ibá ki cóhid óibo né naki noóibo? Toi yíanor mazé onorá cúba goródde né? Te hé hotálla mor báiyain ókkol, zitará niki militarir mazé gólai dodde báiyain ókkol asó, onoráttu Bormar hókumot loiyóre sual juab gorá foribó. Bormar hókumot loi sual juab gorá foribó. Naki onorá dalali goríyoré militarit gólai dodde, naki raitolla militarit gólai dodde, ki dec sómolibálla militarit gólai dodde, honnánolla dodde, yíanor mazé añáráttu onorár uore cúba. Zitará militarir mazé gólai dodde zimma goríyoré, toi hon torika loi dodde, hon mocuwara loi dodde, hon agreement loi dodde, yían añáráttun añáráre buzá foribó. Koume zodi rait sára, hók sára, Eé? Zodi larái gorí morodde óile íba jahannami mora foribó. Tuáñrattú hoó foribó tuñí ba hókumotoré, Bormar hókumotoré. Ítara din sára manúic kessú no zane. Hítaralloi añára naraz ói no fariyum. Bormar hókumot loi añára naraz ói no fariyum, kiyólla tarattú din nái. Ítara goru moicór dóil. Tuáñrattú din asé hoódde no né? Tóile din táile tuáñrattú híyan taráre buzái diya foribó to. Añára ziyán rait hári loiyós, híyan tottú diya foribó, zanaiyóre, duniyaré zanaiyóre diya foribó. Zodi dódde óile añárar fuain eddúr ma morodde óile cóhid óibo. Ar noóile rait no diti, zin morer hín cóhid no óibo. E hotálla onorattún zin báiyain ókkol zimmadari goríyoré Ruáingga koumoré training diyoré militari banor. Hín ki besa kina goríyoré militari banodde? Ka ki orijinal héçiyar wotoni boniyoré militari banaiyoré larái dodde? Yián koumoré onorattú zana foribó. Ar noóile Bormar hókumotottú zana foribó. Kiyólla fuain morodde hín, ínor zimma hon óibo? Híba duniyait ocánti, larázor mazé háliya moillé ocánti óibo, jahannamot za foribó. Hétolla Bormar hókumotoré Min Aung Hlaingoré onorá zanai dodde hondilla, Ruáinggar hók ziyán aññí loi félailam, Ruáingga hoóde íba Arkanor táiransa, Bormar fúda nohó, Bormar fúda táiransa nohó, Arkanor táiransa. Tarár raitthán aññí loi félailam, aññí tarár raitthán fura duniyaré zanai de félailam. Tuáñra Arkanor mazé zin zulum háiyore, Mogor zulum háiyore baáre nili gila goi. Tuáñra hín golo wai 6 macor bútore, 9 macor bútore. Héen hoiyóre zodi elan gorí dedde óile, háliya añárattún zaga híyan sóolonnan añárattú fóros ói zaibói goi. Héçe ar zedún niki dhaháñt sur bodmac ókkol zin niki asé, hín añárattún hótom gorónnan fóros ói zaibói goi. Añárar zominoré añárattú sóiyi gorónnan, añárar koumoré añárattú sóiyi gorónnan fóros ói zaibói goi. Héçe Bangladecór, Indiyar, Nepalor untú untú mokáiyoró ziíne niki dec alok goríbolla sar, híinoré añárattú hótom gorónnan fóros ói zaibói goi. Ziín wotoni mok asé, zaga zomin ola mok asé, híinoré honó añára hóran nohoóir. Ziín bidecóttu mok aiyóre añára Ruáingga koumoré jenosaid gorér, marer, dórer, háçer, iín añára nosai. Ziín niki mok aníyoré Ruáingga koumor zaga zobin hári loi, taráre dase fara bañdí diyóre, Ruáingga zobinoré sengori loiyóre, fara bañdí di, Ruáingga koumor zobin hári loi, taráre ar các gora diyóre, onorá zulum ókkol goijjíla. Mogor iín añára, onorá ziín niki goijjó, iín añára keéngorí bordac gorí faijjí só. Kiyá? Iman asé añárattún. Añárattú iman asé. Hétolla bordac gorí faijjí de. Tóile hé hotálla añára aijja 75 bosór zulum háiyi de, onorá añáráre bálai ekkeda hókumotor ham no, hókumot ekkeda no goró. Beggún zulume zulum, zulume zulum. Ruáinggar dalal hodún, Ruáinggar enamdar hodún, ziín niki nabak ókkol asé, híine besa kina óiyoré Ruáingga koumoré zulum goijjé de. Te hétolla onorár añárar rait ziyán niki loi félaiyó, yián fura duniyairé zanaiyóre añáráre de félo. Zodi de félodde óile añárar zomin añárattú sóolonnan fóros ói zaibói goi. Añára ziín niki Mogor baár mulukóttu, Indiyattú, Nepalottú, Bangladecóttu Mog zaiyóre ziín niki dase dec alok goríbolla sar, híinoré añára ek dinor bútore hótom gorí félaiyum. Híin añárattú nolager, baár mulukor Mog añára no, ére táito nodiyum. Bormar Lawakai foijjonto elan goijjé, Ruáingga hoóde íba baár mikká nilai de asé de, goille de nái. Añára aijja 75 bosór foijjonto zulum hái, dec bidec ói giyé goi. Dóri baáror Mog hodún goliyóre, taráre dase táiransa nam diyóre, koum ibáre gulam banai, aijja dase jenosaid goijjé de, 2012 mazé. Añára iín nosai, fitna nosai, añára koum zedún asé, Arkanor zominor mazé beggún mili zuliyóre, añára cánti gan, tái, cánti gorí solibólla, añára cánti gorí táibolla, añára yián sai. Añárar rait ziyán niki asé, híyan Bormar hókumotottú elan goríyoré de félaibolla bóliyoré, onorá zimmadar ókkol, zin militari golot de, fuain militari golot de báiyain ókkol asó, onorá híyan de asé sual goró. Ar Moge adde Bormá loiyóre tará de asé muzakara gorédde héçe Ruáingga hoóde íba Nainganza, Nainganza Ruáingga nái. Ruáingga dalal ókkol yó hoóde Ruáingga Nainganza. Ruáingga Nainganza no, Ruáingga Tháirensa. Ruáingga Tháirensa no óite yar agottú militari no táito. Toi hé hotálla onorá iín de asé úñciyaror sáte ham goró, agreement loi ham goró, besa kina ham cúri de félo. Iín loi añára muúntu kamiyab ói no fariyum, onorá zodi besa kinar niyote zodi ham goró dóile. Tóile hé hotálla ziyán right añárar asé, ziyán loi félaiyé, híyan duniyare zanai de félaibolla onorá zimmadar ókkol zin niki asé, iíne de asé Bormare. 5 minit 41 sekend. Eçé hotá hoiyé de íba uggúa Moggiya. Íte hotá hoódde no hoódde Mogor hotá. Mogor hotá, hotá buijjó né? Moggiya íte tarár Mog koumoré uskai dedde. Ruáingga hoódde, Ruáingga hoódde lofzó íbar fisé bicí sin koum ókkol asé de híyan, de kainza, kainza ókkolottú úciyar tonza. Buijjó né? Aró lamba hoiyé, aññí mozmunan hoói didde. Ziyán kini gorí matattú fúinni yían. Yar age Doktor Asian tará iínor mutalek hoóde becá bicí hoiyé de asé. Aññí goto hailla yó hoiyé malla. Doktor Asian gar de asé video clip kán furan agor. Doktor Asian ge ki hoiyé de? Tar koumoré uskai di, íte Ruáingga hoóde lofzó íba, Ruáingga hoóde iín añárar Arkanor nái yó, Arkanor koumor no ítara, Ruáingga tará nam diyé de, Ruhong adde Rucon, ettú Rakkainsáre Ruáingga hoiyóre tará nam niyan de asé tará dawa gorédde hál ki yían, Ruáingga hoóde yían Mogor nam. Ín wagaira wagaira íte agor furan tambaingoré buzái félai, bout dhoilla bout dhoilla koumoré de asé uskai di, hásot ókkol félai diyé de asé, hone Doktor Asian giya de Doktor Emon giya. Íte Doktor Asian giya nam ainníbo. Hoóde Ruáingga hoóde lofzó íbar fisé bicí, fiséttu hoóde bicí sin koum ókkol asé. Iín Rakkainza ókkolottú bicí úciyar tonza. Iínor mutalek Doktor Asian e becá bicí hoiyé de asé. Aññí dullottí fúni de, yar baade no fúni. Tóile buzí faijjí de, íte de asé, tar Mogoré uskai dedde. Ó ítarar de asé, Mogor zin de asé, head ókkol asé, zine Ruáinggaré genocide goijjé de goráiye. Doktor Asian, Doktor Emon, asé Mogor tour ókkol, aró bout becá bicí asé. Mogor daidhóngor ókkol, ín bekkúne mili zuliyóre zibá uggúa plan program banaiyé, ítara furan tambaingoré buzái félai. Doktor Asian giya de Doktor Emon giya hoóde ítara aró hoggúa tambaing peñaci ókkole thour dó miyaiyóre Ruáinggar tambaingoré buzái félai, ítarar koumoré Ruáingga nái de yían. Buijjó né? Leháforar sáñte gura gura fuain de asé, iskulor maze fonná foré de yíanottí ítara de asé, e uskai diya hotá hín cíkai, zendilla Israilor dhoilla. Zendilla Israile goijjé Filistinor maze endilla, gura gura fuaindóre iskulor maze ítara, Ruáingga hoóde íba añárar decót nái yó, Ruáingga de asé íba Arkanor koum no, ítara baáttu góliyóre añárar Arkanoré kobza gorédde, wagaira wagaira. Ítara hín cúruttu lóti cíkai ainné gura gura fuaindóre. Buijjó né? 1942 ottú ítara íba step íba loiyé de, plan íba loiyé de, hotá buijjó né mor bái? Iín aññí ende yían hoóidde no, iín ítarar history hín foriyóre hoóidde. 1942or history aññí fakka gorí fori baade toi hoóidde onorare. Toi óde óde hé mozin tará plan banaicé de Ruáinggare de asé, genocide goríbolla. Toi ehóno zettót maze Ruáingga ókkole de asé, duniyar dhoóñr dhoóñr court hañsanir maze de asé, insáf diyé, tarare Ruáinggare genocide goijjé. Ítara dekédde Arkanor de asé, girós Ruáingga ehón, Arkanor mamela de asé, Ruáingga fórki diyóre, Min Aung Hlaing ore asami diyóre, Arkan de asé, yían ehón insáfor maze duniyar de asé, court hañsanir insáfor maze soler. Insáfor faisala ítara dekédde, ade ade Ruáingga yían Arkan yían faibó de. Buijjó né? Kiyólla insáfe hoódde duniyar insáfe court hañsanir mani kanun mozin, duniyar law mozin, Ruáinggaye Arkan yían faibó de yían dekédde, ítara kissú Ruáinggar háin ókkolore hátot loi, ítarar asé, Arkanore tarár hátot maze goríbolla, Ruáinggaye tarár maze sáñt dedde no né, yían de asé tará gorí zaibolla, ar Ruáingga hoóde íba Arkanot nái yó, no accíl. Tará Rohingya hoóde nam yían tará dawa gorédde. Hotá yían bana Moge hoódde no. Yían Rohingya diye hoó bebolla, ziín Rohingyar háin ókkol asé, ítarar hátot loi de bazi ókkol. Iín Rohingyar háin ókkole buzí faijjé né hoói no fari. Ze duggún Mogor torfóttu Tuima Naing óite, Dhaktor Ei Ceng, Dhaktor Ei Mong óite, tará Mogor dhoóñr dhoóñr mani héd ókkol asé. Ítara óite cúru gorí aijja foijjonto soó, ítarar hotár maze hár hotár, hár hotár moór, hár hotár maáni, hár hotár icára, Rohingyare Rohingya hoiyóre Arkanor decór uggúa nosóli koum en hoiyóre mane de éçe bútottu no. Manibó de éçe bútottu yó no. Buijjó né? Ítarar moksód sirif ekkán, Rohingyar uddúa hátot loi, Rohingyar uddúa hátot loi, Arkanor decór maze de asé, Rohingya nái de, yían Rohingyar de hoó baibó de. Rohingyare e decóitta banaibó hoóde yían bana uggúa lofzó yían Tuima Nainge hoiyé de, hondilla hoiyé de, yían ó bicí dure báfiyoré íte hotá yían hoiyé de. Icára gorí hoiyé de. Rohingya hoóde koum íba añárar decór maze zodi age accíl de óile, histori mozin, añára banaiyum de kanun mozin. Ítara zodi e decór maze accíl de óile, ítarare nenganda bana zaibó de. Óde óde militari kanun banaiyé de, 1982-or kanun, e óde de íba. Bolke íbattún aró sokto gorí ítara kanun banaibó. Yar agottí Rohingyare hátot loi Arkan decót maze Rohingya nái de yían, Rohingyar di gorá baibó, Rohingyar di hoó baibó, ziyíni tarár maze sáñt der. Ítarar hár hórkot, hár ítarar de asé, mani, moór ókkol onorá dekór fúnor. Iín Rohingyare, sirif Rohingya hoiyóre Arkanor zominor maze no manibólla, Rohingyaye Arkanor decór hók no fabán. Ítara Arkanor decór maze accíl táibo añárar kanunor tole. Rohingyare gulam banai rakíbolla. Ítarar hár hórkot, mane hár de asé ítarar ekkán ham. Bas, yían ekkán. Tóile buzá foredde, añárar Rohingya koum ziín tarár maze sáñt dór bazi ókkol. Ítarar niyot bicí hóraf Mogor. Onorá histori, fisór histori soó. Moge zibá 1942-or maze Rohingyare haçiyóre, Rohingyaye Mog kaiththé hoiyóre de asé tará uggúa histori banaiyé. Híba onorá no foróne. Histori íba onorá loon no fone. Loon no faile aññí di faijjum. Añáttu asé íba. Aññí di faijjum. Rohingyaye Mogore haiththé hoiyóre 1942-or maze zibá tará plan banaiyóre. Hátta aijja foijjonto Rohingyare genocide goríbolla tará plan banaiyé, hoóñttoloti banaiyé. Ó bái, yían tuáñra histori íba loon no faile aññí onoráre di farir. Mogor hár erada, hár hotá, mane hár ekkán hórkot, hár ekkán ham, Rohingyare Arkan decór maze Rohingya hoóri manibólla no. Há, tái faribá, ítara decór kanun banaibó de, íba mozin, onorá decór maze e decóitta tarár gulam boni, tará tái faribá de. Ítara íba plan gorí de bazi ókkol, iín onoráttu gom gorí buzón sa. Ze tutuilla plan goríba goró goi, tuñí báiyoré hótom goríba de, Rohingya koumoré hótom goríba de, Mogor fúañti sáñt diyóre. Yían onoráttu buzá foribó. Ze duggún Mogor bidiyo wagaira, hóbor wagaira uçér, bekkún tarár hotá ekkán. Buijjó né? Rohingya hoódde íbar lofzó íbar fisé bicí hoódde singó ókkol asé, yían fura Mog hotá maze hoódde Rakkain, Rakkain ókkol tó úciyar táa foribó hoódde. Buijjó né mor báiyain? Iín, buijjó né? Iín bicí buzíbar hotá, aññí dui lamba no zair. Buijjó né mor báiyain? Iín hár hotá, ítarar hár ham, hár hórkot Rohingyattu buzí faron sa. Añára Mogor loi no millam hoidde no. Mogor loi mila no foribó, añára Mog no sai, Mog Arkanttu zoggói en hoidde no, endilla hoidde no. Arkanor maze añctúa koum asé de, Mog óite, Rohingya óite, iín bekkúnottu Arkanor furafuri hók faa foribó. Koum hísabe Arkanor, uggúa nosóli koum hísabe. Añára yían hoidde, Mog loi no mili mela hoidde no. Lekin Moge ziyán gorér, ó báiyain, Rohingyare Rohingya hoiyóre Arkanor zominor maze uggúa hókdar koum hoiyóre manibólla no. Aññí yían abbar hoóir. Añára Mog loiyóre no milibólla hoidde no. Mog loiyóre milíbar uggúa torika asé, Mog zendilla hé Arkanor zominor hókdar. Añára Rohingya koum ó héndilla hókdar de yían añárar histori hoódde, añára Rohingya banai hoidde no. Ítara ziín añárar uore tuhumot ókkol der. Iín Rohingya, Rohingya lofzó íba banaiyóre tará hoódde, tarár hotá mozin. Buijjó né? Arkanor hókdar bonibólla, ítarar hotáttu bekkún fat fat sobut ókkol uçé. Buijjó né mor báiyain? Añára Mog loiyóre miliyóre, añára Rohingya koume uggúa oinno koumor dhoilla Arkanor zominor uggúa nosóli koum. Yían manibólla hoidde. Yían maniyóre zodi Moge añárar loi leththo gorí ham goródde óile, Allar kosom hoidde añára fura Rohingya ham gorí zaibó. Mogor fúañti sáñt di. Lekin Moge yían honódino no manibó, ítarar hórkot, ítarar hár hotá, ítarar hár moór maze onorá gom gorí nozor di soó. Ítara Rohingyare Rohingya koum hoiyóre, Arkanor uggúa nosóli koum hoiyóre manibólla no saá. Etolla añáráttu edúkkun hoó foredde. Ar hotá yían zará buzí no faro, zará Mogor fúañti sáñddor bazi ókkol, onorá honó dinó e Mogor cokkoror maze aiyóre Rohingyar háin gorí no goijjó, Rohingyar hókkor jomaatore, Rohingya koumore tobá no goijjó. Mogor niyot, Mogor erada beci hóraf. Bormattú aró hóraf hoóidde, Bormattú aró hóraf. Onorá gom gorí báfi sógoi. Istori age saiyó, Mogor istori age saiyó. Buijjó né mor báiyain? Allah subhanahu wa taala ó murubbi ókkolore Allaye hedayet gorouk, ziíne Mog loiyóre mili honó maáni sára Rohingya koumore tobá goríbolla onorá moidanot laimmó, ó báizi ókkol onorá báfi sógoi. Ar gura gura fuain ókkol zará Allaye demakore aijjó sóiyi no goró tuáñra, elómo nái tuáñrattú gom gorí dur. Tuáñra itarar bura buri cokkoror maze tuáñra tháan no far, kissú foicár lalsir maze aiyóre nizor koumore kotol goríbolla Arkanor zominot laimmó Mogor fúañti jenosaid gorór abbar. Wallahil lazim, onoráre Allaye hedayet gorouk, onoráre Allaye demak diyé, buz diyé. Onoráttu iín buzí faron sa. Onoráre e murubbi iíne kursi loibálla kissú thiañ foicá, iín beci hotá ókkol asé. Iín hásil goríbolla onoráre muúntu diyére ham yían gorá fadde. Arkanor zominor maze lak thiañ diyum en hoilé itará Arkan azad óiye hoilé Arkanor zominot no zaibó bazi ókkol. Manúic iín bekkín oinno oinno decor maze settle ói giyé manúic. Oin onorá ziíne hátiyar dóriyóre, tuáñráre de feçáiye, Rohingya koumore tobá goríbolla Mog bagir fúañti, ó Rohingyar fuain ókkol onoráttu iín buzón sa, onoráttu hotá iín buzón sa. Buijjó né? Allaye onoráre hedayet gorouk, onorár murubbi ókkolore de hedayet no goríbo kiyólla Allaye hoiyé. Zalem ókkolore Allaye hedayet no goré. Allaye Kuran Córif hoiyé de, zalem ókkolore Allaye hedayet no goré, inore moór mari diye Allaye. Hotá buijjó né? Tar baade yó Allaye sailé ítarare hókkor uore aní fare. Ó báizi ókkol, iín hás gorí Mogor plan programore Rohingyattu buzí fariyóre, Rohingyattu kodom mumikká uthón sa. Moge zibá style loiyé, abbar hoiddé añí, Bormattún aró hóraf hoiddé, Borma koumottún aró hóraf. Hás gorí Rohingyalla buli báizi ókkol. Yían onorá buzí sintiyóre hókkor uore aiyó. More kilippan hás gorí fura Rohingyattún fúna foribó, fura Rohingyar hañsé zaiyó foribó, decór bútore baáre, mor báiyain. Toi aññí kessú hotá hoitó saidde, mor báiyain, ki buli hoilé, Australiattú añárár toi midiya mastor Cobbir, Moloi Cobbir hoileó hoó, mastor Cobbir hoileó hoó. Toi híbar torfóttun, Cobbir saáfor torfóttun saáde, híbar hóbor mazé uçí aiccé, onorá hár uggúa báiyainde fúni sai faribá. Zedúkkun gorónor bútottun, mor báiyain, gurúfor sáñte hodún hóbora hóbori aiyédde, hóbora hóbori iín honó báiyainde dithél bóli hoiyaré, sóiyi bóli hoi, honíkka nodóriba. Kiyólla híinor mazé añára honódin súal goijjí de asé né? Hían onorá buzíbar kucíc goríba. Híin sóiyi nobuzíba, híin honódin sóiyi bóli hoiyaré honíkka noloibá, mor báiyain. Toi onorá soó, edún manúic moijjé añárar Ruáingga holla, jút micá hotá. Toi fara furai diyé jút micá hotá. Buijjó né báiyain? Baade eén goijjé, baade ARSA loi, giya loi miliyaré Mogoré marer. Jút micá hotá iín bekkún. Hotá buijjó né báiyain? Kiyólla? Iín hóbor aññí yó loiyí dé, héntun decór bútottu, decór bútottu loiyí dé aññí deri ór, lékin aññí kiyólla nohoóidde, hár báiyainde ethék goré dé hétolla. Tui hoçé faiyós, tui kiyólla eçé táki boói faiyós, hénten hoó dé hétolla. Nobuzó? Héçe maáni cóton máde, cóton máde onorá buzó, añára zendilla hítarattú hóbor fai, tará yó hodún héndilla hóbor fá dé. Hotá buijjó né? Cóton máde 90 yán micá hotá eçé. Hotá buijjó né báiyain? Alhamdulillah, ehón mor báiyain, kintu hóbor loiyí, telifún mari, honódin añára sóijjilo nogoijjúm, manúic ínor hotá honódin giyaiyó nogoijjúm. Nizor zubane hoiyúm, koume biccác zailé zaibó, zattú néki iman asé, manúic ibáye biccác zaibó, zar bútore imani komzur asé, ebáye biccác nozaibó. Hotá buijjó né báiyain? Zibonor máde añára hókkor hamor máde, añárar duniya yíanottú añárar zan zaigói faribó dé, ek báiyor hotá ek báiyoré nohói nizor zan zai faribó, ar zon fúañti loi zaibolla kucíc nogorí de íba añára nizor zan zaigói faribóu de. Hotá buzí faijjó né? Hókkor hámma de Allaye añáráre micá hotá hoó nofouk. Mor báiyain, onorá buzí faijjó bóli acá goromor. Toi híyar baade ARSA loiyaré fit gorédde militeri riya, militeri loi, Bormar hókumot loi, Ruáingar fuain góille de híin loi, zut micá hotá, hotá buijjó né? Aññí hoiyí hár uggúa báiyaindóre hár motto guruf ot hotá hoilé hoiyá. ARSA loiyaré fit nogoijjó en hoiyí de. Kiyólla tarár target loi, tarár target loi, bec kom tará loi, tará loi ducmon. Bekkúnor ducmon ARSA. Zindikit híyan ói nofaré. Iín fura koumoré barbar hoiyé hotá. Toi héntu decór bútottún ziín néki hotá ókkol endilla ókkol uçí aiyé dé híin, onorá honó hálotor mazé iínoré biccác nogoríba, dhairek cén za taráttun fúañijja asé, bondú asé, báiyain asé, maa bóin asé, tará thelifón mariyaré fusár loiba. Buijjó né? Mor báiyain, toi híyar baade militheriye maitti maitti Mogoré 70 uore fonjonto diyé. Hotá buijjó né, mor báiyain? Toi añárár górbari fúrai diyé, tarár górbari fúrai diyé, hoddín ebbare micá hotá híin. Mor báiyain, onorá yián báfo, zodi fara furai dito, zodi gór furai dito, honó Mogor ók, Musolmanor ók, eçé aá foitto né, neçor mazé? Hóbor híin aá foitto né, híin uçí aá foitto né? Fura diyé dé híin aiccé, no de dé híin kiyólla no aiyé, zun micá hotá hoiyé dé no né híin. Te hánnat zeddúr no eddúr hoiyaré iín koumor uore mosibot anédde. E manúic iín honnín onorá buzíba dé híin manúic Mogor foikká asé dé híin. Toi Moge manúic mager, Mogoré manúic dec, militheri mager dé ikká militheri no der. Híin óilde Mogor foikká gín. Toi híyar baade Bangladecóttuno sutti goríyaré ziín aró sur ókkol, sure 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 dhahañitor Bangla sur ókkol asíya, dhahañit ókkol iíne saade Mogoré sutti gorí héçe golai der. Hotá buijjó né báiyain? Baade militheri kessú golai der. Iín ki gorédde hoi faro né báiyain? Larái dedde, larái, larái. Iín fura koumottún buzá foredde, fura koumottún zani luwa foredde hotá yián. Iín larái dedde, iín fura koumottún abas tulá foribó, fura koumottún zanai diya foribó. Mor báiyain buijjó né? E ziín iíntun itarár torfóttu manúic dedde híin, dhahañitor torfóttu híin, militerir mazé nogólibolla, giya nogoríbolla híin dhairek zanai diya foribó onoráttun. Híin ítara ham goríbo dé Mog loi, utaráre oçáke ki di feçádde, militeri oçáke camic, camic. Tabbe di feçádde, tabbe. Hotá buijjó né báiyain? Toi yiánoré onorá sáf gorí buzí loiba, iín foittó uggúa mor báiyain, iín guruf iínor mazé gom gorí añáráttu siyasiddar báiyain, elómdar báiyain ókkol, dami dami báiyain asé guruf iínot. Hár uggúa báiyaindóttu iínoré zanai diya foribó koumoré. Añár hotágan fúniyaré. Toi híyar baade zedún argúa zargúa hóbor ókkol endilla dórforai dórforai haré hone guli maijjé fangóri dórforai dórforai aiyé diya, taré hone cáñçar fangóri, kiyamotor dinot dé iínoré biccác nogoijjó hóbor iínoré ar. Ó báiyain, iín koumoré larái dóra dedde. Iín bekkín ontún aiyédde, honnín ziín Mog loiyaré gom asé, fara, héçe decór bútore, farar bútore óiti, mani eçé Bangladecór zobinor bútore óiti hodún asé diya. Híin beggún héndilla tíaiyédde. Hotá buijjó né báiyain? Toi híyar baade, toi ziín alhamdulillah, ziín saade báiyain hókumotor héçe góille, tará torika borabor loi faijjé, alhamdulillah. Buijjó né? Ziyán target asé, híyan torika tará borabor loiyé. Báiyaindólla dua goríba. Yakkán. Toi híyar baade mor báiyain ókkol, arekkán hotá, ze báiye hoiyé, hé báiye hoiyé dé. Toi ehón añáráttu hókumot te añáráre thainné, añáráttu bola zuriye za foillé giyé, mani kúciye za foillé giyé, kiyólla añárálla híyan ekkán ódode, saade híyan añárálla ekkán faidar assá óiye, mani saade fora halor gunári ailó, lekin ehón añárálla beca beci faidar assá óiye híyan. Hone hoódde, ítara hoódde. Mani baár decót aiyé asé dé báiyaindóre e hotágan gurufót hoói diba dé, tarár foikká goríyaré hotá nohoibólla. Hon tarár militerir foikká gorí, mani saade taráre koumoré hotá nohoibólla hoó, kiyólla héçe militerit góille dé báiyaindótti yó ódode baár decór maincé hotá hoódin tará híyo héçe fúne. Toi hín militeri fúnile fusár lo. Ki hoódde, ki nohoór, hotá iínoré buzíbar kucíc goijjó báiyain. Buijjó né? Toi hétolla hotá tarár foikká mani oforát hotá nohoitó hoiyé dé eri. Hálote mojbur aníri, yián buzá foredde eri, buijjó né báiyain? Toi ehón añáráre tará ze ekkán rasta kúli diyé, te tará añáráre ekkán ze jozba der, añára age híyan loiyóre añáráttu hoóde fáida uthá forer. Toi Mog añára ehón Arkanor zobinor mazé sairó mikkátti faiyí. Bana Mogoré fiçe dé, híyan rasta, híyan sairó mikkátti faiyí añára ehón. Toi híyanor mazé nohongan bála óibo. Toi hén hoiyé eriya báiyain, buijjó né? Toi iya zendilla niki añára yián kiyal goijjí, hín borabor. Honnán, honnín kiyal goijjí dé, Bangladecór Mog, Nepalor Mog, Indiyar Mog, baade Sri Lankar Mog, iín bekkín héçe góille hoódde yá. Héntu thani thani ainné hoódde. Hotá buijjó né báiyain? Toi saade ar saade añárár Arkanor oríkka asé dé Mog híkkattú ainné. Hotá buijjó né? Alhamdulillah báiyain, tará ehón militariyo kamiyabit, Rohingya báiyainó kamiyabit. Hotá buijjó né báiyain? Híta ettú hoóde fáltu fáltu hóbor hoóde, híin hoóde manúic, híinor hotá tuáñra nofúniba, híin hoóde koumor uore mosibot anédde, híin honnín Mogor foikká asé dé híin tabbe ókkol. Ziín Mogor foikká asé, iín tabbe ókkol, añára eçé bútore táki hóbor fair, kessú militarit di feçar, kessú Mogor héçe di feçar. Iín añára dóri farir. Toi iín ki, hítara Mogor tabbe, eçé golai di, ódode nizor añáráre dóngco goríbolla, mani saade añárár koumor uore zulúm aníbolla, ítara iín gorédde hone dhahañitor faátiye. Bangala RSO. Mor báiyain ókkol, iín buzíbar kucíc goríba. Buijjó né báiyain? Toi hétolla hoóidde, iínoré fura koume mor báiyain onorá zanai do. Toi ar saade ziín hóbor gua, hóbor ola asé, añáráttu cenel ókkol asé, tará hoói faribó. Kiyólla hóbor ola hoóde hínottún, hóbor ola hoóde hínottún, uçé tará giyat góle dé héçe ze decór zendilla hóbor aiyé héndilla taráttu hámaká hoói fela foré hín. Tará hoói faribó, lekin añára fablik zediggín asé, WhatsApp gurúfor mazé ediggíne tarár foikká gorí, mani tarár uore endam fore fán gorí, itar hotá híin itar nohoibólla maná gorédde. Hotá buzí faijjó né báiyain? Añáráre ekkán tará mouka diyé dé híyanor mazé, saade tuáñra híyanor mazé tarár foikká gorí hotá hoó nofarer, tuáñra bana hone Mog loi, bana hoiyé dé ki Mog loi militari loi baijjé dé. Bormar hókumot loi tará tará maramari dedde, tará tará dedde maramari. Héçe añárár koumoré honómikká nobazáiba. Añárár koumoré honómikká cámil nogoríba. Bútore asé dé, militarir bútore asé dé, iínoré cámil nogoríba. Mani saade ARSAr báiyaindóre cámil nogoríba. Héçe. Hotá buzí faijjó né? Toi saade mor báiyain hotá eddúr óile buzí faijjó bóli acá goróm. Ziín niki zútha mitha uçé saade, mas nohár, o nohár, híin ebbere bekar, bekar, bekar hotá hoiyé dé híin. Buijjó né? Híin kessú noó, híin bekkún bekar. Uçé fara furai diyé, fara gíri felaiyé, engoi kúlo zút mut hotá híin. Híkka zaile mottor híin gíre, hondilla gíre hoóde hoi faro né? Mor báiyain? Toi Arkanot zettót mazé gul óiye, Arkanot zettót mazé maramari óiye, óine sairó mikká mazé Mog duñrer, militeri duñrer, uite duñrer, ite duñrer. Honó fara hañsa loi áñçi zar, honó fara hañsa mazé sar ziraiyé goi, híanoré gíri fille eng hoóde. Hotá buijjó né báiyain? Zeddúr noó heddúr hoóde iín thani thani aré hoóde. Toi ehón Moge yó fara fara aros gorédde híano ói. Hítara kiyólla añára loi accíl dé tará uggúa militeri. Toi añára loi mocora gorí Ruháingaré cáñçaiyí dé añára. Toi ehón Ruháingar fuain kiyólla tará átot loi en hoói, taráttu hían boddac nuaiyér. Hétolla Ruháingar fuain tará yó magedde Moge. Hotá buijjó né báiyain? Iín óilde Mogor héçe agóttu zaiyóre gorón, beggún moron. Hotá buijjó né báiyain? Iín héçe farattú kessú Mogoré sóbut gorédde asé, kessú Mogor héçe dedde asé. Onorá zodi añár hotá biccác nogoródde óile, mastor Cobbir báiyor yíanor mazé híbar hóborot góliyaré bekkúne fúni só báiyain, fura Ruáingaye. Toi mor báiyain,